Aloha kākou e nā hoa e kipa mai ana i kēia lā ma ka panela me iaʻu ʻo wau iho nō ʻo Kehau Peʻa a aia nō ʻo Lehia Ishibashi Kaipolani Kim a laila ka mea e hoʻokele ana i ka haʻawina ʻo ia nō kuʻu ʻohana kaikamahine ʻo Hualaʻi Peʻa. Mahalo nui e nā hoa i ke kipa ʻana mai i kēia lā e kūkā ana e pili ana i kekahi kuahaua kūhelu no ka ʻohana. No laila, e nonoi ana iā Kaipolani e pule wehe no kākou ke ʻoluʻolu. Mahalo. ʻAuhea ʻoe e ke Akua mana loa, eia mākou kekahi kekahi o kāu mau keiki e ʻākoakoa ʻenehana ana i mea e kamaʻilio ai i um ke kuahaua no ka ʻohana. A ʻo ʻoe pū me mākou i kēia wā pōkole e um e malu mai ai i ko mākou naʻau, e hoʻolohe pono ai nā pepeiao, a nānā pono ai nā maka i nā mea āu e hōʻike mai ana, nā mea āu e pāhola mai. Um, ʻo ʻoe pū me mākou ma ka hoʻoikaika mau ʻana ma nā ʻaoʻao a pau, oki loa ma nā mea o pili ʻuhane i hiki ke um, hoʻokō i kāu hana. Eia mākou e mililani aku nei iā ʻoe e ke Akua no kou aloha palena ʻole lokomaikaʻi um, oki loa no kāu keiki ʻo Iesū, no kāna hana, no kona ʻauamo ʻana i kona kuleana i pā pōmaikaʻi mākou a pau. Uh, ma kēia wā mākou e e kamaʻilio ai i kēia mau mea, nāu nō e hōʻike mai a hoʻākea mai i ko mākou um, kuanaʻike ma o kāu ʻuhane, ma o kou ʻuhane nō. Uh, eia kā mākou leo pule e waiho nei i mua ou ma ka inoa o kāu keiki ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui e Kaipolani. No ka manawa e Hualaʻi. Mahalo. Hiki nō, mahalo a nui. Uh, hiki ke ʻike ʻia? Okay. Um, aloha nui kākou, mahalo no kēia manawa hiki ke aʻoaʻo aku iā ʻoukou e pili ana i kēia kumuhana ʻo He kuahaua kūhelu no ka ʻohana. ʻO kēia kekahi kumuhana aʻu e aloha nui ai, ʻoiai ʻo kēia kekahi mea waiwai loa no koʻu ʻohana kekahi. A ʻo loaʻa iā mākou i kēia kuahaua ma ka hale ma nā lumi a pau i mea e hoʻomanaʻo ai iā mākou pākahi a pau ma ke ʻano he ʻohana nā kuleana a me ke ʻano o ko ke Akua mamake uh, mamake ai iā, iā mākou e lilo ai. No laila, um, No ka hoʻomaka ʻana i ko ʻoukou mau manaʻo, no ke aha i manaʻo ai nā alakaʻi o ka ʻekalesia e hoʻokumu i ke kuahaua i ko ke ao nei? He manaʻo hou. ʻAe, hiki. A no laila, ʻo kēia ka wā a um, Pelekikena Hinckley, ʻo ia nō ka mea ma ke kiʻi ʻea, um, i hoʻo, ma, ma kona wā i hoʻokumu ʻia ai kēia ʻano palapala. A manaʻo wau ua um, kūpono nō ma, uh, no ka mea, Ma muli o ke ʻano o ke ao nei, ʻeā, um, aia nō nā ʻohana ma nā ʻano pae like ʻole ma ka uh, ma ke ola. A he koʻikoʻi nō, he waiwai nō ka ʻohana no ka mea uh, pēlā ana ma uh, ma ke ao e hiki mai ana. Uh, a no laila, manaʻo wau, uh, ʻoiai nui ka pilikia i loko o ke ola, um, he, he waiwai nō ka, um, ka pili mau o ka ʻohana. Uh, ʻike, ʻike kākou a pau he mau, he mau uh, pilikia e e loaʻa ai i loko o nā ʻohana pākahi, pākahi a pau, yeah, uh, i loko o nā ʻohana pākahi a pau. Eia naʻe, um, ma o ka ʻeuanelio o Iesū Kristo e hiki ana ke hoʻāʻo nui e mālama i kēlā pilina aloha i loko o ka ʻohana. No laila, he, he, he mea e aloha ai, ʻoiai he, he mau manaʻo aloha kēia e hoʻokumu ʻia nei uh, i loko o kēia palapala o ka, uh, o ke kū, ke kūhaua no ka ʻohana. Kūhelu no ka ʻohana. No ka ʻohana. Mahalo. ʻAe, mahalo, mahalo. A mamake nui au i kou manaʻo e pili ana i ka he he manaʻo aloha kēia. A he hoʻomanaʻo kēia a i ke koʻikoʻina o ka ʻohana a a me nā kuleana o ka ʻohana. Keu hoʻi ma kēia wā me nā pilikia he nui. Akā, He pōmaikaʻi kēia, kēia ʻano uh, kuahaua keu hoʻi no kēia mau lā, ʻoiai, ʻae ua hoʻokumu ʻia kekahi mau makahiki aku nei, mau ke koʻikoʻina a me ka waiwai o kēia kuahaua a i kēia lā. A e hoʻomau ʻia ana um, no nā makahiki e hiki mai ana. Um, no laila, Hoʻomaka ʻia kēia kuahaua um, me ka walaʻau ʻana e pili ana i ko mākou pikoʻu. Um, ʻoiai, ua ʻōlelo ʻia, nā kānaka a pau, kāne a wahine, hoʻokumu nō ʻia ma ke ʻano a ke Akua. Um, a ua manaʻo au, ʻO ka mea uh, nīnau mua i kupu i loko o koʻu noʻonoʻo, ʻo ia hoʻi kēia nīnau, nīnau ʻo no ke aha i hoʻomaka ai ke kuahaua me ko kākou pikoʻu. Um, ʻoiai ʻo kēia kekahi kuahaua no ka ʻohana, no ke aha he mea, no ke aha i hoʻomaka ai me ko kākou pikoʻu. A ua manaʻo au, Well, me ka loaʻa ʻole o kākou pākahi a pau, he mea ʻole ka ʻohana. Um, a he, um, waiwai kēlā me kēia kanaka i nā maka a ke Akua. A ʻo ia ka ʻo ia ke kumuhana nui o kēia kuahaua, waiwai nō kākou a pau, a ke hoʻokele nei ʻo ia iā kākou pākahi a pau um, i loko o kēia ala paʻakikī, akā me kona kōkua hiki nō iā kākou ke hoʻi nō um, me kekahi ʻohana. A ʻo ia ka nani o ka ʻohana. No laila, he mau um, paukū aʻu i ʻimi ai ma ka puke Baibala. Um, e Lehia, hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka mea mua, a laila, ʻAnakē Kaipolani, hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka paukū ʻelua, ke ʻoluʻolu. Hiki nō. Hana ihola ke Akua i ke kanaka ma kona ʻano iho. Ma ke ʻano o ke Akua i hana ai ʻo ia iā lākou. Kāne a me ka wahine i hana ihola ʻo ia iā lākou. No ka mea, aia hoʻi, ʻo kēia kaʻu hana a me koʻu nani, e lawe mai i ka pala palahō ʻole ʻana a me ke ola mau loa o ke kanaka. Mm-hmm. Mahalo. Uh, kēia, um, ʻAnakē Kehau, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū kekahi. I koʻu hana ʻana iā ʻoe ma loko o ka ʻōpū, ua ʻike aku nō au iā ʻoe. A i kou puka ʻana i waho, ua hoʻolaʻa aku nō au iā ʻoe. Naʻu hoʻi ʻoe i kau i luna kea no nā lāhui kanaka. Ieremia ʻekahi, paukū ʻelima. Okay, mahalo. Um, ua ʻimi au i kēia mau lālani ʻekolu me ka manaʻo um, ua hāʻawi ʻia kēia mau. Um, ua hōʻike ʻia kēia mau lālani i ke ʻano aloha me ka, ka laʻi o ke ʻano laʻi o ke Akua, a keu hoʻi iā kākou pākahi a pau. A ʻike ʻo ia i ko mākou, ko kākou ʻano, ke ʻano kanaka, a aloha ʻo ia i ko kākou ʻano kanaka um, ma nā hemahema, ma nā um, lanakila o ke ola, mau kona aloha. A ʻo ka pīkoʻu, ʻo kēia kekahi ʻano ʻōlelo, ʻōlelo ʻia ʻo ko kākou inoa, ko kākou moʻokūʻauhau, a me ko kākou pilina i ke Akua ka mea e kūkulu ai i ka pīkoʻu. Um, a keu hoʻi ma ka moʻo, ka, ka moʻomeheu Hawaiʻi, ʻo ka inoa, ka moʻo, mo, uh, moʻokūʻauhau a me kekahi ʻano pilina me ke Akua he mea koʻikoʻi loa um, no Hawaiʻi. Nā inoa he mea koʻikoʻi, ka ʻike ʻana i kou moʻokūʻauhau he mea ko, uh, he mea koʻikoʻi, a ʻo ka pilina ma waena o kekahi kekahi he mea uh, koʻikoʻi. No laila, e uh, ʻAnakē Kaipolani, he aha kou manaʻo e pili ana i kēia, kēia paukū o, o lalo e pili ana i kou inoa, ka moʻo, moʻokūʻauhau, ka pilina i ke Akua, he mea e kūkulu ai i kou pīkoʻu? Mahalo. No laila, manaʻo wau ua hoʻopuka aku nei paha ʻoe i i ka manaʻo nui no laila, no ke aha lā he mea nui ka moʻokūʻauhau, nā inoa ma waena o kākou, ka ʻike ʻo wai lā ka ʻohana a pēlā wale aku. I, aia he mea nui ma muli o ka pilina. Pilina me ko nā hanauna ma mua a ka pilina no nā hanauna ma hope. Ma hope au, ma mua au, a laila, aia kēlā pilina Hoʻi loa kēlā i ke Akua. I, i mea e, i mea e ʻike ai kākou no hea mai kākou, a na wai kākou, a na ke Akua nō. A he mea nui ka pilina i ʻike kākou e like me ka kaʻu mau keiki kekahi, a Haʻi mau ana wau iā lākou, e makaʻala ʻoukou no ka mea, ua like ko, ko mākou inoa hope, ʻeā? Like ko lākou inoa, pēlā, pēlā pū koʻu, mai hoʻohilahila mai i kēlā inoa no ka mea, ʻo ia koʻu inoa kekahi. A pēlā pū paha ke Akua, ʻaʻole poina na wai kākou, nāna nō, na ke Akua nō kākou, no laila, ʻaʻole poina. Mai laila, mai kinohi mai, a he mau keiki kākou na ke Akua, a e mālama mau ai i kēlā pilina, huli mau iā ia, nānā mau iā ia, hoʻolohe mau iā ia no ka mea pēlā ka, um, ka pilina. No laila, manaʻo wau, hoʻomaka, kūkulu ʻia kēia pīkoʻu me ka manaʻo, mai kinohi mai, mai laila mai kākou. No laila mai kākou, a nāna nō ia. Mm-hmm. ʻAe. Uh, mahalo nui, ʻAnakē. Um, ʻae, he mea nui ka ʻike leʻa ʻana i um, ʻo wai kākou. A he mau keiki na ke Akua kākou pākahi a pau. ʻO kēlā ka mea mua a kākou e, e pono e, e ʻōlelo ai ma mua o nā mea ʻē aʻe. Uh, mahalo i kēlā. Um, ʻo ka ʻohana ka ʻīkoi o um, o ke aloha a ke Akua, a ʻo ia ke kumu a hoʻokumu ʻē ʻo ia i kēia kuahaua. Um, a Ua ʻimi au i kēia um, ʻōlelo, ʻōlelo ʻia, ʻaʻale ia, ʻaʻale he mea hou ka ʻohana, he kumu mau loa ia. Um, a ma muli o kēia ʻeuanelio e hiki ai iā kākou keu hoʻi ka ʻohana e sila um, ʻia no nā kau a kau. A ʻo ia kekahi mea e hoʻohauʻoli mau ai au. Um, ʻoiai aloha nui au i koʻu ʻohana. A koʻikoʻi loa lākou iaʻu. Um, no laila. No ka ʻike leʻa ʻana ma muli o kēia ʻeuanelio, ma muli o ke aloha nui a ke Akua iā kākou pākahi a pau, hiki iaʻu ke noho pū me koʻu ʻohana no nā kau a kau. Um, a ma muli o lākou aia au ma ʻaneʻi, a ma muli o ke Akua ʻike leʻa au ʻo wai au. A um, e Lehia, hiki iā ʻoe ke ʻano hoʻopuka manaʻo e pili ana i kou mau manaʻo um, no kēia kumuhana, no kou ʻohana, a me kēia manaʻo o ka noho ʻana no nā kau a kau. Koʻikoʻi loa kēia. Um, noʻu, um, ʻo kēlā ʻoiaʻiʻo i hiki iaʻu ke ola me, me lākou no nā, no nā kau a kau. ʻO kēlā kekahi mea i um, i loaʻa iaʻu ka opportunity i hiki iaʻu ke hoʻolaha i nā kānaka ma Pilipinas. Um, noʻu ʻo kēlā kekahi ʻano poʻe e like me nā poʻe Hawaiʻi, nui ko lākou aloha no ko lākou pamilia or ko lākou mau ʻohana. And e ʻike ana ʻoe i kēlā i ko ko lākou ʻano, e ʻike ana ʻoe i kēlā i ko lākou laʻana o kēlā o nā o nā sacrifices e hana nei lākou no no ko lākou mau ʻohana. And noʻu, me kēlā manaʻo, um, ʻo ia kekahi ka manaʻo o ko kākou akua or makua kāne. Um, no ke kumu aloha ʻo ia iā kākou pākahi a pau, ʻo kākou ko, um, ʻo, ʻo kākou kona, ko kona mau keiki, ʻo kākou kona keiki. Um, ʻaʻole wale i hiki iā kākou ke ola me ko kākou ʻohana, akā e ola ana kākou me ia no nā kau a kau. E ola ana kākou me kona pōmaikaʻi nō hoʻi e loaʻa ʻo ia, loaʻa iā ia no kākou pākahi a pau. Inā e hoʻohana or inā e hoʻohana kākou i ko kākou agency nō hoʻi no ka hana ʻana i nā mea maikaʻi, no ka hana ʻana, hana ʻana i nā covenants me ia, e, e loaʻa ana kākou i kēlā ʻano blessings mai, mai iā ʻo ia, mai ʻo ia. Mahalo nui. ʻAe. Um, na kākou ke koho o ka ʻimi ʻana i ka hauʻoli a i ʻole ka ʻimi ʻana a noho ʻana i loko o ka luʻuluʻu a i ʻole ke kaumaha a i ʻole ka um, kēlā ʻano haʻawina o ka naʻau o ka ukiuki um, na kākou ke koho. Um, a ʻo ia ka nani o kēia kumumanaʻo um, a ke Akua, he ala nō e ʻimi loa ai i ka hauʻoli, um, i ka lokomaikaʻi, um, a me nā pōmaikaʻi he nui a ke Akua. A ʻo kekahi ala nui loa a he ʻīkoi ia no kēia kumumanaʻo, ʻo ia hoʻi ka ʻohana. Um, a ʻo ka ʻohana, ʻaʻale loaʻa kekahi ʻano um kekahi ʻano hemolele o ka ʻohana. E loaʻa nō ana nā ʻohana like ʻole me nā ʻano ʻāpana like ʻole um akā ʻo ka mea nui he ʻohana ia. Um loaʻa nō ana, loaʻa nō nā ʻohana me ka me ka makuakāne ʻole, a i ʻole me ka loaʻa ʻole o nā keiki, a i ʻole he ʻelua makuakāne, um, e like hoʻi me koʻu māmā, um, he ʻelua makuakāne kona. Um, a ʻoi loa aku ka nui o koʻu ʻohana ma muli o kēlā. A nani loa. Um, nā ʻano ʻohana like ʻole. Um, uh, okay. Uh, ʻAnakē Kēhau. Hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia lālani ke ʻoluʻolu. Kino. A hoʻomaikaʻi akula ke Akua iā lāua, a ʻōlelo maila ke Akua iā lāua, E hoʻomāhuahua, a e hoʻonui, a e hoʻopiha i ka honua, a e hoʻoikaika iho ma luna ona, a e noho aliʻi ma luna o nā iʻa o ke kai, a ma luna o nā manu o ka lewa, a ma luna hoʻi o nā holoholona a pau e neʻeneʻe ana ma luna o ka honua. Mm-hmm. ʻAe, no laila, ʻo kēia kekahi ʻano kuleana um, i hāʻawi ʻia ai iā kākou um, e ke Akua. A ʻike nō au he kumuhana maikaʻi a he kumuhana ʻano um, ʻē no kekahi mau kānaka ʻoiai um, loaʻa nō kekahi mau ʻohana e hiki ʻole ke hoʻomāhuahua e hānai keiki, hānau keiki a i ʻole ʻaʻale i hāʻawi ʻia kēlā ala e hoʻomāhuahua ai. Akā nō naʻe, aloha nui o ke Akua iā ʻoe. ʻAʻale nānā, ʻaʻale um, nānā ʻia ka hānau keiki, ka hānau keiki, ka hiki ke hānau keiki a i ʻole hiki ke hānau keiki ʻole, ka hiki ʻole ke hānau keiki. Um, aia nō mākou ma ʻaneʻi no kekahi ʻano kumu, a he kumu hemolele ia, he kumu um, nani uʻi ia. No laila, mai inā ʻo kēia kekahi pilikia āu e um, e loaʻa ai kēia manawa, mai ʻae i nā haʻawina o ka naʻau luʻuluʻu e hoʻoluʻuluʻu i kou ola, e noʻonoʻo piha Inā ʻaʻole hiki ke hana i kēia, e noʻonoʻo piha i ke aloha a ke Akua a me nā kuleana āu e loaʻa ai ma ʻaneʻi ma kēia kēia ola a me ka ola e hiki mai ana. Um, no laila, ma kēia kuahaua, ʻōlelo ʻia, he kuleana hemolele ko nā mākua e hānai i kā lākou mau keiki me ke aloha a me ke kūpono. No laila, me kēia kuleana ʻo ka hoʻomāhuahua keiki a i ʻole ka hānai ʻana i nā keiki, um, pono e hana ʻia me ke aloha a me ka pono. Um, a ʻo kēlā ke ala a ke Akua a ka mea a Iesū e hana ai. ʻO kēia kekahi kiʻi i kākiʻi ʻia, a ʻo kēia kekahi kiʻi ma koʻu hale kekahi. Um, a ʻo kēia ke kiʻi ma ka Buke a Moramona um, ma Nepai, ʻekolu ma ka paukū 17 e pili ana i kāna kono ʻana i nā keiki e hele aku iā ia. Um, a ma koʻu ʻike ʻana i kēia kiʻi, ʻike mau au i kona ʻano hiʻohiʻona me nā keiki, kona ʻano me nā keiki. ʻIke ʻo ia me kona mau maka i piha me ke aloha, kona mau uh, lima, a ua kūnou ʻo ia i lalo ma ko lākou pae. Ua hoʻohaʻahaʻa ʻo ia iā ia iho i mea e like ai ʻo ia me nā keiki. A pā nui kēlā i koʻu naʻau, ʻoiai he akua ko kākou um, e ʻaʻale, ʻaʻale ʻo ia nānā i kona kūlana um. ʻO ka mea nui, nānā ʻo ia i ka hiki ke hoʻohaʻahaʻa iā ia iho a aloha aku iā kākou pākahi a pau. No laila, um, e ʻAnakē Kaipolani, pehea e ʻokoʻa ai ke aloha a me ka pono i loko o ka home? Keu hoʻi me ka loaʻa o ka ʻeuanelio i loko o ko kākou ola. Kala mai ka ʻokoʻa o he aha ka manaʻo o ke aloha me ka pono? ʻAe. ʻAʻale ka ʻokoʻa. ʻAʻale ka mea ʻokoʻa, akā actually ʻaʻole. Pehea e ʻokoʻa ai ka home me ka ʻeuanelio me kēia manaʻo ke aloha a me ka pono me kekahi home e loaʻa ʻole ai ke aloha, ka pono, ka ʻeuanelio? Wow, he nīnau nui loa kēia i koʻu manaʻo. Um, eia naʻe, hāpai ana wau i kēia, kēia lā ma ka hālāwai ʻahaʻaina, um, Kakelema paha, o, o ka ʻahaʻaina um, o ke Akua kēia lā. Komo mai kekahi kanaka, um, A, he hoahānau paha, ʻaʻole paha, a kuhi wau ʻaʻole paha. ʻImi ana ʻo ia i wahi, noho ʻo ia ma ka ʻano, hea aku wau iā ia, e noho kokoke ʻo ia iaʻu. A hōʻea mai ʻo ia ma mua pono o ka ʻai ʻana i ka palena a me ka a inu i ka wai no ke Kakelema, ʻeā. A uē ana ʻo ia no ka manawa piha. Wā holoʻokoʻa, uē ana ʻo ia. ʻAʻole wau i, ʻoiai kekahi manawa hiki ke, ʻoiai he kulu, mea kuluma paha ka ʻai i ka pelena, ka inu i ka wai, maliʻa paha ʻaʻole e noʻonoʻo nui ana i kēia mau pōmaikaʻi. Akā kēia kanaka komo mai ʻo ia, ʻaʻole paha ʻo ia ʻai i ka pelena, inu i ka wai no ka wā lōʻihi, ʻaʻole paha hana mua, a uē ana ka manawa holoʻokoʻa iā mākou e, e hīmeni ana, uē ana ʻo ia, a pule ana ʻo ia i ke Akua no kona aloha ma luna ona. No laila, no, ma ka noʻonoʻo ʻana i kēlā pōʻaiapili, a laila noʻonoʻo i ka ʻokoʻa mai ka home i loaʻa ke aloha o ke Akua a me ke, nā aʻo pololei pono paha me ka, me ka ʻole paha. Noʻonoʻo ana wau i kēia um, ma ka home i loaʻa kēia ʻano pōmaikaʻi, he lana ka manaʻo, he aloha ko ka home i nā manawa a pau. I loko nō paha o ka hakakā o ka poʻe, ka hihia ma waena o ka poʻe e ʻimi ana i ka hoʻoponopono ma hope. No ka mea, ʻike kākou, huli mau ana i ke Akua a nāna e aloha mai iā mākou, he kumu hoʻohālike mau e nānā mau ai Ma ka home i loaʻa ʻole kēia ʻano pōmaikaʻi, ʻaʻole paha lākou ʻike kahi e huli ai i hiki ke ʻike i ke kumu hoʻohālike e hoʻopili ai. A laila, me ia manaʻo, inā ʻaʻole loaʻa kēlā aloha, mahalo, hōʻihi, a hoʻomaka e hihia mau a pilikia, and ʻo ia koʻu kuhi, ʻoiai pōmaikaʻi loa wau hānai ʻia ma ka hale i loaʻa ka ʻekalesia, a koʻu tūtū wahine, koʻu mau mākua, kaʻu mau keiki, no nā hanauna ʻehā a ʻoi paha ua loaʻa ka ʻekalesia ma ko mākou home, pōmaikaʻi maoli, akā um, hiki ke ʻike Nā keiki o kēia wā, e oki loa aia wau ma kekahi kula, ʻeā, a hiki ke ʻike ma ka nele o ia mau mea ma ka home, pā nō ke keiki i kēlā, a ke ʻano o ka mahalo, ka hōʻihi, ke aloha. No laila, inā loaʻa kēia mea ʻo ke aloha o ke Akua ma ka home, pōmaikaʻi maoli nō i ka poʻe a pau. Mm -hmm. Mahalo nui, ʻAnakē. Um, a mahalo no kēlā moʻolelo um, e pili ana i kēlā kāne wahine? Kāne. Kāne, ʻae. Um, a ʻo kēlā ka nani, manaʻo wau ʻo kēlā kekahi ʻano hōʻailona kekahi ʻano hōʻikena a ke Akua e hōʻike ai a hoʻomanaʻo ai iā kākou i ka waiwai a me ka uʻi o ka ʻeuanelio i loko o ko kākou ola ma. loko o nā kānaka ʻē aʻe e loaʻa ʻole ai i kēia ʻano pōmaikaʻi. Um, no laila, ʻo ka poʻe e hahai ana i ka papahana a ke Akua e loaʻa iā lākou ka maluhia a me ka palekana. Um, a ʻo ia ihola, ʻo ia ka pōmaikaʻi nui o kēia, um, kēia kuahaua, ka hiki ai iā kākou ke loaʻa i ka maluhia a me ka palekana, um, i nā manawa a pau. Um, i nā manawa e pono ai iā kākou i kēia ʻano, i kēia mau mea. ʻŌlelo mau koʻu makuakāne, um, i kēia ʻōlelo a keu hoʻi ke ukiuki au, um, a i ʻole mamake au e hana i kekahi mea kūpono ʻole, keu hoʻi kekahi kanaka ʻē aʻe. ʻŌlelo mau ʻo ia, um, He aha ka mea a Iesū e hana ai ma kēia ʻano pōʻaiapili? A ua ʻōlelo mau ʻo ia i kēlā lālani, keu hoʻi ma koʻu hoʻomākaukau ʻana no koʻu mikiona. Um, ʻōlelo mau ʻo ia, okay, e lilo ana ʻoe he kumu hoʻohālike, he ʻelele iā, um, na Iesū, no laila he aha ka, he aha ka mea a Iesū e hana ai ma kēia ʻano pōʻaiapili? A ʻo ka mea mua, ma ke ʻano kanaka, ʻoi loa aku koʻu ukiuki iā ia, ʻoiai mamake au iā ia e ʻōlelo i kekahi mea ʻē aʻe, akā pololei ʻo ia. Um, mamake ʻo ke Akua i ka maluhia a mamake ʻo ke Akua e palekana, e palekana ai kākou. Um, keu hoʻi inā hiki iā kākou ke koho i kēia ʻano ala. No laila, ʻO ka mea nui o kēia kuahaua, he aloha nui um kā ke Akua i kāna mau keiki. He mau kuleana kā kākou pākahi a pau, a he pīkoʻu ko kākou, a um, pono e hoʻohana a hoʻolaha i kēia, keu hoʻi nā, nā kumuhana o kēia kuahaua um, i nā kānaka a pau. Um, no laila, ʻo kekahi kono, ʻo ia hoʻi, he moʻolelo kaʻu, wikiwiki. Um, ma koʻu mikiona, ʻo kēia ʻo Hermana Martinez. Mau nō kona um, lawelawe mikioneli ʻana ma Guatemala. A ua hiki iaʻu ke um, aʻoaʻo aku iā ia um, e lilo he mikioneli ma kona mau lā mua ma ke ʻano he mikioneli. Um, no laila, ma ke ʻano he mikioneli, Um, ʻaʻale hiki ke, you know, pili pū me ka ʻohana, ʻaʻale hiki ke kāhea iā lākou i nā manawa a pau. Um, ʻaʻale hiki ke ʻike maka um, no kekahi wā. Uh, no laila, ʻo ka ʻohana ma ka mikiona, ʻo ia hoʻi nā pakanā, nā ʻohana ma ka, ma ka wahi ka ʻāina āu e lawelawe nei. Um, a, a me nā hoa. No laila, noʻu iho, um, ʻo kēia koʻu wā he ʻeono makahi, or mahina ma um, Guatemala. A ua hoʻomaka au e ʻano kaumaha iki um, a haʻo nui ka ʻohana. A ua haʻi au iā ia i kēlā. Um, ʻōlelo wau, haʻo nui au iā Hawaiʻi, haʻo nui au i ka ʻōlelo Hawaiʻi, koʻu ʻohana, a pēlā aku ka meaʻai Hawaiʻi. A ʻōlelo ʻo ia, um, ma ka pau loa ʻana o kēlā, ua hele ʻo ia ma kona kelepona a ua ʻimi ʻo ia i ka huaʻōlelo ʻo aloha wau iā ʻoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um. A i nā pō a pau, ua haʻi ʻo ia iaʻu, aloha wau iā ʻoe. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, um, ma hope o ko māua pule ʻana. Um, a laila, ʻōlelo wau iā ia, te amo. ʻO ia hoʻi, ʻo aloha wau iā ʻoe, akā ma ka ʻōlelo Paniolo. Um, a ʻo kēia lālani ʻo ka aloha wau iā ʻoe, ua hiki iaʻu ke ʻano um, ʻike maka i koʻu ʻohana kēlā me kēia wā āna i ʻōlelo i kēia lālani. A um, a laila ma hope o kēlā, ua haʻi ʻo ia i kēlā me kēia pakanā ma hope ona e ʻōlelo i kēia lālani. Um, no laila, no ka hopena o koʻu mikiona kēlā me kēia pō, ua ʻōlelo kēlā me kēia pakanā iaʻu, aloha wau iā ʻoe. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, i mea ai au e ʻike i ke aloha o ke Akua, koʻu ʻohana, a me koʻu mau pakanā, ʻo ia hoʻi koʻu ʻohana. No laila, he kono kēia e haʻi mau i kou ʻohana, mau hoa, um, aloha wau iā ʻoe. ʻOiai, he waiwai kēia lālani, um, i nā kānaka a pau. A i loko, ʻaʻale au, ʻaʻale mākou ʻike i nā um, nā pilikia, nā hihia o ke ola o kēlā me kēia kanaka, akā ʻo kēia kekahi ʻano lāʻau lapaʻau he uhi ia no ia mau pilikia. Um, no laila, ʻae, he kono kēia e ʻōlelo mau i kēia lālani i nā kānaka a pau, um, ma nā ʻano ʻōlelo like ʻole, keu hoʻi koʻu pakanā ʻo Hermana Martinez, um, i hana ai. Uh, ʻike nō au, aloha nō ke Akua iā kākou pākahi a pau. Aloha nō au iā ia. A mahalo nui au iā ia no ka pāhola ʻana mai i kēia ʻike, kēia kuahaua, um, no ka hoʻoikaika ʻana i ka ʻohana. Um, a ʻo ia ihola koʻu mau manaʻo, a ma ka inoa Ke, um, ʻo Iesū Kristo ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e Hualaʻi a ka hōʻuē ʻana mai iā mākou. um, ʻo ia nō, aloha wau iā ʻoe, aloha wau iā ʻoukou. Uh, he Waiwai nō ka ʻohana, ʻaʻole ka ʻohana pili koko wale nō nā ʻano ʻohana a pau ma ka honua nei i loko o ke ola o kākou. No laila, e aloha mau, a ʻo ia nō ka ʻōlelo a ke kāula nā ʻaposetola, nā ʻaposetolo, nā, um, nā kānaka hahai iā Iesū, aloha mau kekahi i kekahi, aloha mau ke Akua. No laila, uh, makemake e mahalo nui ka hui ʻana o kākou i kēia lā, e aloha mau i ka ʻohana, a e Uh, pani ʻia ana kēia hālāwai me ka pule hoʻokuʻu a e noi ʻia ana iā um, Lehia e hoʻokuʻu iā kākou ke ʻoluʻolu. Mahalo. E ke Akua mana loa mahalo no kēia lā nani i hāʻawi ʻoe iā mākou. Uh, mahalo mākou iā ʻoe no uh, nā manaʻo i hoʻokamaʻilio ai iā mākou. Um, ke Akua mahalo no kou uh, ʻeuanelio a me nā mea uh, i aʻo mai ʻoe iā mākou. Um, i loko o kēia. presentation mai hualaʻi. E hoʻopōmaikaʻi ʻoe iā, iā ia e me nā pōmaikaʻi e pono ai nona. A e ke Akua mahalo mākou iā ʻoe no nā pōmaikaʻi a pau. E alakaʻi ʻoe iā mākou i kēia pule aʻe, a hiki iā mākou ke um, ʻōlelo i nā i aloha iā ʻoe i nā kānaka a pau. Hiki iā mākou ke hōʻike i kou aloha a i kou laʻana i nā poʻe ʻē aʻe um, ma puni o mākou. Mahalo mākou iā ʻoe, e ke Akua, ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū Kristo. Amen. Amen. Mahalo. Aloha nui. Hui hou.